1 and 1, 2 and 2, 3 and 3. Welcome back with Laratu channel. Oke, dia bonate kulai sira. Populasan Timor Leste no YouTuber Timor Leste sira. E video ini akarak kulai tuang Fox News menti tomba kolega YouTuber Timor wan sira na behela Timor. No sidau katin informasi kelar konaba YouTube na rasik. Agora dadang YouTube update ni aplikasi. Tane kulai sira ketak fodak hane sambai uluk tene akun monetisasiona. Parece tanda o marca dolarne mo suihei tene konten. Mas agora ne diferencia tamba marca dolarne la mosuona ihei tene konten, mas nia automaticamente nia mosu iha YouTube dashboard hodi konta akumula hotu itene osang ihne ba. Maita kumpanya mutuk loketia iha YouTube dashboard, klik ya dashboard, klik ya US dollar, klik tan iha US dollar. Kita klik dia, nepong kita detekta katak iha itene kada konten ne iha nia osan rasikona la precisa hamosu marca ka tanda ka logo dolar iha itene konten. Obrigado.